Tan Tenaga dari United Kingdom UK atau Utility Bidder mendedahkan Malaysia mencemari lautan dengan 2.29 kilogram plastik per kapita setiap tahun. Sekaligus meletakkan negara ini kelima yang tertinggi di dunia yang terbabit menyebabkan pencemaran laut. Larangan penggunaan beg plastik jinjit sekali guna akan diperluas ke kawasan hutan simpan, taman negara dan negeri, taman laut serta tapak warisan geologi dan geotapak di seluruh negara sebagai langkah proaktif mengurangkan pencemaran plastik. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Maisara Amira binti Karnaim dan saya Nur Fadila binti Abdullah. Hari ini kami akan membincangkan tentang isu alam sekitar yang kami pilih yaitu penggunaan plastik yang berlebihan. Manakala tajuk kajian kami yaitu dilema plastik, kemudahan bagi manusia dan penderitaan kepada alam. Seperti yang kita ketahui, plastik dapat memudahkan kehidupan sehari kita dari bungkusan makanan hingga ke air botol, karena ianya cepat, mudah, dan praktikal. Namun, di sebalik kemudahan itu, wujud krisis alam sekitar yang semakin meruncing. Apakah dilema moral ataupun etika dalam isu alam sekitar ini? Dilema moral yang kita dapat ketahui ialah manusia dan industri memilih kemudahan dan keuntungan Sedangkan alam sekitar membayar harganya melalui pencemaran dan kemusnahan ekosistem. Siapakah pihak yang terlibat dalam isu alam sekitar ini? Pihak yang terlibat yaitu pengguna, kita, penghilang, dan kerajaan. Adakah wajar manusia terus menggunakan plastik demi kemudahan dan keuntungan jangka pendek? Sedangkan kita tahu bahwa plastik dapat memberi kesan kepada alam sekitar dan generasi akan datang. Terdapat dua teori falsafah untuk mengukur serta menilai isu alam sekitar ini. Teori falsafah yang pertama yaitu teori konfusionisme yaitu pandangan daripada timur. Teori konfusianisme ini membawa dua nilai. Nilai yang pertama yaitu nilai ren, nilai kemanusiaan, dan nilai, nilai yaitu nilai tanggung susila. Prinsip konfusionisme ini yaitu tiga yang membawa maksud kepada segala sesuatu yang kita lakukan dalam kehidupan sehari-hari kita. Contohnya, Sekiranya kita semua mengikut konsep konfesionisme, yaitu menjaga alam sekitar seperti menjaga alih keluarga kita sendiri, mungkin isu plastik ini tidak menjadi satu ancaman yang besar kepada negara. Oke, seterusnya, uh, teori falsafah yang lain ialah teori falsafah utilitarianisme yang diperkenalkan oleh John Mill. Prinsip teori falsafah utilitarianisme ialah tindakan yang betul yang memberikan kebahagiaan atau manfaat maksimum kepada masyarakat. Akan tetapi teori falsafah utilitarianisme ini menolak penggunaan plastik yang berlebihan kerana memberi kesan masa jangka yang panjang tetapi mendapat keuntungan jangka masa pendek. Isu alam sekitar ini yaitu penggunaan plastik yang berlebihan dapat dikaitkan dengan matlamat pembangunan mampan SDG 13 yaitu tindakan terhadap perubahan iklim. Perubahan iklim ini terjadi apabila pengeluaran plastik yang menggunakan bahan fosil yang menyebabkan pelepasan gas rumah hijau. Bukan itu saja, pembakaran plastik juga dapat melepaskan gas karbon dioksida dan menjadi bahan toksik ke udara. Selain itu, penggunaan plastik secara berlebihan juga akan menyebabkan pencemaran air berlaku. Hal ini dapat dilihat apabila sisa plastik dibuang sesuka hati sehingga mengalir terus ke sungai, tasik dan laut. Seperti yang kita ketahui, plastik merupakan sejenis benda yang sukar terurai dan akan menyebabkan pencemaran sumber air berlaku serta boleh membahayakan hidupan akuatik. Sebagai contoh, haiwan laut boleh tersalah anggap plastik sebagai makanan dan akan mengakibatkan kematian atau gangguan ekosistem. Selain menjelaskan alam sekitar, pencemaran ini turut mengancam kesehatan manusia melalui rantai makanan. Bagaimanakah cara untuk melawan perubahan iklim ini? Yaitu, mengurangkan penggunaan plastik merupakan salah satu langkah yang penting. Adakah kita sanggup melihat laut kita penuh dengan sampah? Apakah refleksi pribadi kamu berkaitan dengan isu yang kita telah kaji? Isu ini telah mengajar saya bahwa kita sangat-sangat bertanggung jawab untuk menjaga kelestarian bumi kita. Hmm, bagaimana pula dengan nilai yang kamu dapati sepanjang mengkaji isu ini? Oh Nilai yang saya dapati sepanjang mengkaji isu ini adalah nilai kesederhanaan, tanggung jawab, kesedaran etika dalam hidup. Kini kami bertekad untuk mengurangkan penggunaan plastik dengan Pencemaran plastik bukan hanya masalah lingkungan, tapi juga nilai moral kita sebagai manusia yang bertanggung jawab. Kurangi penggunaan plastik, sekali pakai, mulai dari diri sendiri. Ingat, menjaga alam berarti menjaga kehidupan dan warisan untuk generasi mendatang. Bertindaklah sekarang, kerana bumi ini bukan milik kita sendiri, melainkan Baiklah, itu sahaja daripada kami Terima kasih kerana menonton Kami berharap bahwa penonton di luar sana Menyadari bahwa penggunaan plastik yang berlebihan Sangat-sangat memberi kesan kepada alam sekitar Khususnya kepada biodiversity, ekosistem, dan kehidupan liar di luar sana Mari kita sama-sama bertindak untuk menjaga kelestarian bumi kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh